Bonjour mes élèves, comment allez-vous? Nous sommes dans le chapitre 1, les besoins d'une plante. Aujourd'hui, on va continuer l'activité 1, les besoins puisés du sol. Dans cette activité, on va voir comment se fait l'absorption de l'eau par les racines d'une plante. بس قبل ما نكفي هيدي الأكتيفيتي بتذكركم باللي حكيناه بالفيديو اللي حضرتوه قبل. قلنا إنه la plante verte a besoin de l'eau et de sels minéraux pour bien développer. يعني البلانت فيرت هي بحاجة للمي وللأملاح المعدنية لحتى تقدر تعيش كتير منيح، وأكيد بلا الأو وبلا السيل مينيرو هيدي البلانت بتموت. قلنا إنه الأو والسيل مينيرو هن موجودين بالتراب وإنه la plante absorbe l'eau et les sels minéraux par les racines. شو هو الغاسين؟ قلنا الغاسين هو بارتي من البلانت موجود تحت التراب. هيدا الغاسين دوره يعمل ابسوربسيون للأو ولسيل مينيرو، يعني دوره يمتص المي والسيل مينيرو من التراب، وأكيد اللي هن كتير مهمين للبلانت فيرت لتقدر تعيش. وبدي أذكركم بشي كمان، قلنا إنه الغاسين مش كل الغاسين هو اللي بيعمل absorption. هيدا الغاسين في عليه زون اسمه زون بيليفير. هيدا زون بيليفير في بقلبه أو في عليه مثل الشعيرات اللي هن بنسميهم البوال absorbant. وبهيدي الأكتيفيتي هلا أو بهيدا الفيديو اليوم حنشوف شو دورهم هيدول البوال absorbant وشو أهميتهم. بدي منكم تفتحوا لي vos livres page 8 et observez le document 4. Dans le document 4, on a une plante appelée plante du radis. يعني هي نبتة فجل. La plante A, dont A, la racine de la jeune plante a été placée dans un tube contenant de l'eau minérale et de l'huile. Donc, B, dans A, la racine est plongée, هيدا الرacine est plongée dans un tube contenant eau في بقلبه مي وفي بقلبه huile. أكيد نحن بنعرف إنه la plante a besoin de l'eau، هي بحاجة للمي، أكيد مش بحاجة للhuile. ومثل ما لاحظنا بالآ la racine est plongée dans l'eau. OK? Donc, la racine avec les poils absorbants est plongée dans l'eau. Alors que dans B مثل ما ملاحظين هون la plante هيدي البلانت du radis بس مش كل الغاسين est plongée dans l'eau. لاحظوا انه seulement la coiffe، يعني بس راسه للغاسين مطرح ما في عنا بوال absorbant موجود بقلب المي، بينما كل البوال absorbant وين موجودين؟ موجودين بالويل. برجع بذكركم إنه la plante n'est pas besoin de l'huile، هي مش بحاجة للزيت، هي بحاجة للأو. هارجع أذكركم شو في عنا. فإذا في عنا دون A كل الغاسين، يعني كل الغاسين مع البوال absorbant موجودين dans l'eau. alors que dans B بس راسه للغاسين موجود بالأو بلا البوال absorbant. البوال absorbant موجودين dans l'huile، موجودين بالزيت. مثل ما شايفين إنه dans A شو صار فيها la plante du radis؟ la plante du radis reste vivante، بقيت عايشة. بينما dans B la plante du radis meurt، ماتت. فشو برأيكم ليه البلانت دون A بقيت عايشة والبلانت B ماتت؟ On va voir. On va répondre aux questions suivantes. Quelle est la différence entre les deux récipients A et B؟ مثل ما شفنا إنه dans A les poils absorbants de la plante A sont plongés dans l'eau, alors que les poils absorbants de la plante B sont placés dans l'huile. Donc مثل ما حكينا إنه dans A les poils absorbants اللي هن مثل الشعر اللي معلقين على الغسيل كانوا موجودين بقلب المي، بينما dans B هدول البوال absorbants ما كانوا موجودين بقلب المي، كانوا موجودين dans l'huile، يعني كانوا موجودين بقلب الزيت. La deuxième question, qu'est-ce qu'il passe
pour chaque plante. مثل ما شفنا إنه الplante A بقيت عايشة بينما الplante B ماتت. Donc la plante A reste vivante alors que la plante B meurt. ليه؟ لأنه الpoils absorbants dans A كانوا موجودين dans l'eau بينما الpoils absorbants dans B كانوا موجودين dans l'huile كانوا موجودين بالزيت بس كانت بارتي صغيرة من الغاسين موجودة بالأو. طيب هذا الشيء على شو بدل؟ بدلنا إنه كل الغاسين بيعمل absorption ولا seulement les poils absorbants هيدول الشعيرات الموجودين على الغاسين هن اللي بيعملوا absorption. On va voir donc on conclut que les poils absorbants absorbent l'eau et les sels minéraux. Donc, mes élèves, مش كل الغاسين اللي بيعمل absorption seulement هيدول les poils absorbants هن اللي بيعملوا الabsorption للأو et les sels minéraux. كرمال هيك لما كانوا les poils absorbants موجودين بالأو حتى كما إنه كان في بارتي اللي فوق من الغسيم موجودة بالhuile بس المهم les poils absorbants كانوا موجودين بقلب الأو donc le plante reste vivante بينما dans B مع إنه كان في عنا بارتي موجودة dans l'eau بس هيدي البارتي ما كان في عليها poils absorbants les poils absorbants كانوا موجودين dans l'huile والبلانت ما بهمها الhuile منا بحاجة للhuile donc كرمال هيك هدول البول absorbants ما عملوا absorption للأو لأنهم مش موجودين بقلب الأو فإذا la plante meurt. Donc je répète, les poils absorbants هن qui absorbent l'eau et les sels minéraux qui sont indispensables à la plante verte. Donc, on va voir dans quelle direction la plante absorbe-t-elle l'eau et les sels minéraux par les racines. Donc, نحن اتفقنا إنه les racines وبالتحديد les poils absorbants absorbent l'eau et les sels minéraux من التراب. طيب بس السؤال هو هيدول الأو والسيل مينيرو حيضلوا موجودين بقلب التراب ولا بدهم يطلعوا لعند الفاي؟ دونك أكيد الجواب هو بدهم يطلعوا لعند الفeuille. دونك كيف بيكون الديريكسيون؟ يعني البلانت dans quelle direction absorbe l'eau et le sel minéraux? Elle absorbe l'eau et le sel minéraux dans une direction ascendante. Que veut dire ascendante؟ يعني باتجاه الأعلى، يعني من تحت لفوق، من الغسيل وطلوع مثل ما شايفين بهيدي الإيماج. دونك ici في عنا هيدول الفلاش هون les racines بالتحديد les poils absorbants عملوا absorption للأو والسيل مينيرو بس أكيد ما بقيوا هون شو عملوا؟ بلشوا يطلعوا طلوع لحد ما وصلوا لعند الفeuille donc dans une direction ascendante يعني من تحت لفوق. donc Mes élèves, il faut étudier ces deux phrases que la plante a besoin de l'eau et de sels minéraux pour bien développer. هيدا الشيء عرفناه من هيداك الفيديو انه البلانت بحاجه للأو وللسيل مينيرو يعني هي بحاجه للمي وللاملاح المعدنيه حتى تقدر تكبر كتير منيح. واليوم عرفنا انه la plante verte absorbe l'eau et le sel minéraux par les poils absorbants مش par la racine. مش كل الغاسين هو اللي بيعمل absorption هو بالتحديد les poils absorbants الموجودين على الغاسين هن اللي بيعملوا absorption donc la plante verte absorbe l'eau et les sels minéraux par les poils absorbants de la racine dans une direction ascendante يعني من تحت لفوق يعني de la racine vers le feuille من الغاسين من تحت الأرض باتجاه الأوراق تبعوا البلانت. Au revoir mes élèves.